Unuhun, hipagpabuka' tuwan, hitabarru', hirihil mayta', kiyaingatan nila in bulan ini, tamba manamba in karayawan. Na bang wayruun kabaakan, sa' kakitaan mu tumu' na sadja in luha', in baya' huminang karayawan. Na in ikaw ya taymanghud ha agama Islam, wala' pa isab simigpit in hal mu biya' kanila. Mataud pa in mausiba makaun mu. Bang ba yadtu tuwan piyabuka' mu. Di' pa mahuppas in pagkaun mu, pahala' ganda mangganda pa in hirihil sin Tuhan kaymu. Kublaan kaw mayta' piyapagbarakat in kabuhi' mu. Mayta' di' mu masaypuwa in ni'mat dumatung kaymu. Sabab san tuwan sin hinang mu. Taymanghud ha agama Islam, bulan sarayaw-rayaw, bulan Ramadan, ipagbihat tu dagbus. Na hi Al-Hasan Al-Basri, yaun na imaalup bukaan tubig, biyutang tuwan di in tubig. Ha waktu tiyukbal kaniya, kiyawa' niya, siya in imiyan, laung niya, "Dahi aku tubig." Pagda mawn kaniya, nag-reflex, magtuy kaniya in ayat ha Suratul A'raf. Magtuy nag-reflex kaniya in nabassa niya Suratul A'raf. Unu, amu in imiyan in magbagay di ha dunya, nabutas ha adlaw akhirat, nakasud in hambuuk surga', nakasud in hambuuk narka'. Piyakita' sin Tuhan in aut nila. Kita' sin tau narka' in ha lawm surga', nag-inum makan sin pagkaun iban tubig. Ha waktu kita' niya, iyulakan niya in bagay niya. Laung niya, "أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله." Nangayu' siya andu', tigsiki ra ba isab kami, minsan da kuman hangkabasu tubig, atawa hangkatutunan tubig. Nag-reflex kaniya, pagga imiyan siya, "Dihili aku basu tubig." Pag-reflex pa baran niya timangis. Laung niya, "Hambuuk tuud aku tau narka'." Amu in nangayu' ha tau surga', "Dihili ba aku tubig mainum?" Ha sabab yadtu timubud in luha' dayn ha mata, sambil imanud na tuwan pa basu, pa tasa, ubus niya minum, namatal hadja hangkasasaat. Nahinang dan, kiyakusug sin pagtagama niya. Asal da tau saleh, tau sarayaw-rayaw, nahinang di' mu na kapaggangan bang huminang marayaw. Kita' mu in manga sila nakauna. Hi Abu Hurairah, madaran magbasa hadis iban Qur'an. Hambuuk yadtu dayn ha manga madaran niya pagkatayngugan bang tungaan dum amu in magbati' kaw. Hinabuhan in tau katan natutug, hambuuk kaw makasud surga'. Amu in datung sin Nabi pa Madina, imiyan siya ha manga tau Madina, "أيها الناس, ya kamu tau Madina, أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. وصلوا بالليل والناس نيام." Sambahayang kaw sin tungaan dum in katan manusiya' natutug haluk-halukan, ikaw rin timindug, imalup pa Tuhan, iban paghigung hagas mu, iban sin pagmunajat mu, iban agi mu, "Ya Rabb, ya Tuhan ku." In Tuhan timataynghug kaymu. Iban agi niya pangayu' kaw, tukbal ku. Unu in kabayaan mu, irihil ku. Timatagad tuwan. Atatkala kiyaingatan niya bihadtu ha kahaba' dum. Laung niya kan ha anak niya, iban asawa niya, laung niya bang baha' in dum natu' katan buhi'. Wayruun tug. Na laung niya biya' diin, Bahagiun natu' magtūy in dum. Dayn ha lisag 8 pa lisag 10, hambuuk in magjaga. Matug in duwa. Unu in hinangun sin magjaga? Biya' sin kabataan ta mag-ML. Biya' sin kabataan ta magtik ampatuk. Bukun. In hinang niya magtasbih. Bang niya biya' lingasun bang di' katu' masa Qur'an. Bang biya' tu lingasun bang di' katu' sumambahayang. Pag-abut lisag 10, pukawun in hambuuk. Laung niya, matug isab aku. Bang kita' niya nag-udu' na, simambahayang na duwa rakaat, na laung niya bati' na. Mari na aku isab matug. Tumagna' na yaun lisag 10 pa lisag 2. Atawa pa lisag 1. Unu in hinang? Dihadtu ra. Kabataan didtu kamu, amu yadtu in pagjajaga. Sabab makusug in signal. Bang tungaan dum. Natutug na kunu' in mag-M iban L. Na laung niya kami isab in lumubak sin M iban L yan. Wa' luba' nila na. So, amu yadtu in piyagjagaan. Na in sila bukun jumaga mag-ibadat. Paglisag 2, pukawun in hambuuk, matug na isab. Lisag 2 pa lisag 4, yadtu ra in hinang. Paglisag 4 tunga', na pukawun na magbalik in duwa. Sumambahayang kitaniyu. Na biya' hadtu ha kahaba' dum. Piyagbaak nila in dum sarayaw-rayaw. Amu in tiyawag sila sin Tuhan Rabbul Alamin. Dayn ha sabab sin yadtu, nag-reflect duun kanila in ayat nabasa nila. Na hangkan natu' yaun bissarahun, ha supaya yaun mahinang sa amin matakaddam ha baran natu'. Ikaupat, mayta' natu' bissarahun. Na wayruun hulaan uwian natu' harap da mawn. In ikaw, bang kaw mabaya' maghula', didtu ha hibutang ha Lamitan, muna dayn ha katan ingatun mu in kahalan sin Lamitan. Marayaw ra ka pagbisnisan, marayaw ra ka pagpatindugan unu-unu. Ingatun mu in pangdaig mu, ingatun mu in labayan. Sabab mayta' paghulaan mu, sabab mayta' butangan mu. Na mayta' in akhirat butangan ta mattan. Hulaan ta kakkal, didtu na kita salama-lama, di' na kita magbalik mari pa dunya. Mayta' di' natu' ingatun? Mayta' di' natu' hatihun? Unu in dan hikabatuk natu'? Unu in lugal marayaw butangan natu'? Unu in pamaybay hipatindug natu'? Na hawnu mu ingatun? Didtu ha akhirat, di' kaw mag-ingat ha dunya. Di' kaw humati. Lumawag sin taytayan, lumawag sin katan, ha supaya kaw masannyang, ha supaya kaw dumagpak madtu iban uyum katawa mu. Ya kaw taymanghud ha agama Islam. Sabbutun natu' ha supaya kita suwakan. Iban bayaan, mabaya' maghula' madtu. In Nabi nag-iyan, من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Imiyan pa in asawa sin Nabi, "Ya Rasulullah, in katan kitaniyu mabungsi ha kamatay." Laung sin Nabi, "Hisiyu in makug makuyag duma magbaak pa Tuhan, nakalandu' in kug iban baya' sin Tuhan duma magbaak kaniya." Biya' da sin naparasahan hi Aisha ha bana niya. Ha waktu in bana niya nasakit, mabuggat in ū, mapasu' in baran, kimawa' siya panyu', ampa niya hiyagum-haguman ha tubig, ampa niya biyutang ha tuktuk sin bana niya. Pagbutang niya puas hangkasasaat, pagkita' niya tahay na sin pasu'. Iyatud-atud in bana niya iban ulung niya. Sabab bakas niya diyungug In bana niya, ha waktu iyasubu sin hambuuk sahabat. Pasal in sahabat yaun bang siya in tumali', biya' laung niya kalasahan aku sin Nabi. Labi dayn ha katan ini. Sabab biya' aku hadja in daran iyungsit. Aku hadja in daran piyaruli. Wala' niya kaingatan in kaibanan sahabat bihadtu dayn pangnanam. Na di' siya makasandal. Kiyadtu niya in Nabi. Laung niya, "Ya Rasulullah, hisiyu in sala-salasa tau kaymu?" Siyabbut sin Nabi bang usug hi Abu Bakar. Laung niya, "Bukun tuy aku. Bang aku," laung niya, "in biya' tumatab aku." Subu niya balik dugaing adlaw, ubus yadtu kiyabayta' kaniya sambil kan Usman. Laung niya, "Di' na aku masubu pa ikaupat." Iyasubu balik, "Hisiyu in labi kalasahan mu bang tau?" Laung niya, "Yaun." Hisiyu yaun? Hi Aisha. "Amu ini in kalasahan ku bang tau." In babai tuwan, subay da isab pag-iyanun sin bana, "Kalasahan ta kaw. Ikaw na in sala-salasa tau kaku', kalasahan ta kaw tuud. Di' ta kaw pindahan bang kaw nag-aalup." Sa' bang kaw nakataykud, na magsabar kaw. Sabab laung niya, "Lella da isab aku." Aha. Na manjari kumabag in taynga. Na iyan. Na laung niya, "Bukun ba isab babai?" Na laung niya, "Ama' niya." Pagka bukun babai, in ma' niya Abu Bakar. Na dibdib yadtu, na asal in babai bihan. Minsan kasiyaman tagpitu puting yadtu kahagarun niya ra.